Yo! What's up, dude? Naratong dula ro no? Kakuan maning dulaan eh. Kaning, ang saan siya nga dula. I am security. Lap trip kayo ni guys. Mag-security guard sa ako karon kay Holy Week man. Sideline sa akong security guard ha. Wala sa tayo ML. Magkuhan sa ako. Magbantay ko kay nagpa-disco man mi god din. Dili ko gusto mo pasulog tao. Kaya na ta. Enjoy lang mo. Ups. Ay kalimot. Subscribe ha. Okay. Kansa mo kuma. Sumeto ah. Dala lagi kiki lagi. Kasi kumpiskaw na ko na mong kalo. Kumpiskaw na ko na mong kalo. Kay murag kuan. Kaysa mag-x-ray ko nimo ha. Be. Yeah, of course. Ay, sumay ni nanay mo. So mo na nagkaw kag isda? Kabuang gid mo na may isda lagi na imong. Hulat be nagkuan ko ambin mo armas. Di na pwede diya sa sulod. Ako na ilabay sa mong naong ron. Ambina. At nun ka na kong short oh. Paghulat labayon ta kag kuan ron. Tay siya. Musugot kog aprubahan ta ka. Dara oh. Taka na. Oh, di ba? Oh. Di ba ka? Kuhaon sa nanako na imuhang jacket. Pasod, o di ba nabulabog ka, gapink ka. Buhanga ka, bayot-yot di ka. Kaya ito na paon. O anak. O pwede na, pasudlo natin ka dito. O, nara. Diris tutoy natin butang be. Diris tutoy. Diba? O, enjoy dito. Ikaw. 3, sulod. I'm excited to experience what everyone's been talking about. Saan na mo ah? Dagam kay kaglangaw. Saan na eh? Bina. Oh, you need that? Sure, go ahead. Yes, of course. Dili na ni mo dalon dito. Kanino siya man na. Saan na ako ah? No worries. I didn't really need that right now. What did I do to deserve this? No, wala mo kay gihimo pero tay sa hulat sa kay subagan ta karong buhanga ka. Paano ko na be? No problem. I wasn't using it anyway. Gapo na mo, maprinda na mo relo. Ha? Ano kayo nabi? Ako na nabi kay palit ako nag Feel free. It's not a big deal. palit ako nagsudan unya. Gapo magpantira ka dito sa sulod at least ma-appreciate Yes, ka I'm nila. overdressed. Thanks for helping me cool off. Be? O, di ba astig ka sige pasudon nang tika. Nice. Ama na koy butang kasi mo ilong para attractive ka. I appreciate it. I've been looking forward to this for ages. Oh, bawa na. Kani. Ikaw BIP, unsa man ka? Unsa man eh? Naunsa ka? Dili ko mo invite nimo. Hawa da. Hawa. Posilon pa nung ka na kung apakon ta karon, wa. Yawa, cool dude oh. Mas cool dude. Yes, of course, pwede. Pero, muagi sa kasako ha. Kanay mo para, mo na akong gipangita. Ambina. Ambina. Kaya ako nang ilabay. Ay sa mag-scan ko nimo. I'm interested to see what you do Be? with that. Bis na akong dobe. Huh, this is interesting. Very Thanks good. for the accessory. Kaya, Feels good you have a knack for this. okay. Ambina. Di na ako na ipasulod dito. Ambina. Oh, you need that? Sure, go ahead. Di na ako na ipasulod. Kaya mo jacket. You must have a good reason for this. I trust you. Pag-ilom sa ba? Kaya nag-check pa ko. Ako mo kung gibalao dito, paminaw ha. Ang musulod dito, walay short o walay dapat magpantera mo dito og mag-brief. Biyan mo white shirt. It's a bit unexpected, but I'll roll with it. Last na lang. Basig makalusot kang buhanga ka. Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing. Buha mo kay utin. Bot mo ka. Sige na be.
Sulod na Am I tika. getting in? Yeah. Sulod ka kay basta gani di magara-gara. Sulod. Thank you for letting me in. Hawa na. Ay naku, atik-atik ka. Pakukulan mo lubot ron. Kani. Approval with that green stamp will make my night unforgettable. Kani, sa ka. Nakoy gipangita. Basig naa kay tato hinampaka ka. Tanawaw na ko na imong ilong. Anything for you, I'm glad I could assist. Saba. Ilom sa dia ay sa kog kuan na. Buah. I'm fine with it if it helps you out somehow. Somehow. Tanasan ko na imong tato be. Hubuan ra ba gyud tika kay nakoy gipangitan tato. Kana imong naong rum buang ka, wa jud ka badlong sa imong mama. Yun sa ba na imong naong? No worries, I didn't really need that right now. Oh? Sa man ni? Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off. Yeah. Cool kay ka. Mura kag kuan, batoy-toy. Here you go, I hope it helps you. Oh, tagsa taning pink kuan. Turn around. Can you turn around? Dili na? Sige. Approve ti ka be. Kay cute, makay ka cool Oh na kay yeah, ka. I guess I'm getting in. Dili na tayo tanga. Catch stings. Oh no. Talabay na ako. Sorry. Ako atong kuan bag. Nice! Oh. Be, dili. You've made me very happy. Thank you for letting me in. Okay. Shut up, boy. Huh? VIP na po ng buang, oh. I'm sure you'll find me worthy if given the chance to step inside. No, you don't have any chance. Kay mga kuan man ni sila good, mga dili na ko pasudlong mga VIP kay I understand. mga Maybe kuan next sila time mga I'll be sindikato. in. Get out. Guy nanas mayang oh. Could I please join the others inside and share in their enjoyment? Oo, makasulod ka pero muagi sa kanako. Una na tong buhaton kay mura magkag estranghera, madam. Kuwaon ako na imong. Feel free, it's not a big deal. Oh, di ba? Kuwaon na tayo munti para. Human kanay mo sanina, madam. Kay di man na siya kuan din ha, madam. Wa may isno da sulod, ha? Kuwaon ko na mo sanina. It's a bit unexpected, but I'll roll with it. Wa kay mahimo. Ay na pagima da. Taysa. Kulungo man siguro ka. Ay basig man kanako. I'm fine with it if it helps you out some. Okay, nakoy amigo dito basig mag-uyab mo adto. Kani ko anto ng pante. Ay mong brief, ay mong kuan sayal. No worries, I Oh, didn't di ba? really need that right now. Tanawa, mura na kay NBA player. Di ba? Kana ambina kay Feel free, it's not a big deal. makasala ka dito sa sulod. Ambina. Paghulat dira, ilangaw no kang buhanga ka. Kana ambina. Here you go, I hope it helps you. Okay? Dayon. Isa ka sapatos ko nako. A bold move, but I won't complain if it's for a Okay na na. purpose. Nice. Kita ka ne? Kung mo kayo eh. Pagpuyo sa isang tingog ha. Isang tingog. Kay para pasudlon ti ka. This place is legendary. I'm so grateful to get the nod. Sige ikaw. Di ba? Cute kay katanaon. Ikaw dre, gilangaw ka ha. Nobody like you to handle it. Unsa naman po nakaon mo gaw nga gadala naman po ka ni salbabida. Disco man na diya sa sulod gaw. Mura magag maligo. Hangaw gining. Ay nako, kaluoy. Abi mo kalo. Kay basig na ko na. Bagon to karon. Hurry up, you idiot. Kani sa man murag akanira kung kwaon para dito sa sulod na kay salbabida pako nga pre extrehan ta kabi kay basig na kay armas buhanga ka. Shut up sa ay sa tingog kay kwaon na siyempre kay salbabida ka di mura kag swimming dito sa kwaon ta na dami bitaw short ko ano mo short ko ano short paano ito yung shirt Hey, I don't recall asking for a wardrobe change, genius. genius jud ko di ka na ko pasudlon ron tingog ka masumbagan pati sumbagon ta kasa gara ka buhanga ka aprubahan na ka din gara-gara pa ka kita ka ne What you're doing, dummy.
Agoy, dami ko. O na. Pako na yung lubot ang buhanga ka. Dindot ka kay mang disco ha. VIP na po. No, thanks. Dili lagi ko mag-BP. Hawa na. Hawa na. Bagon kang buhanga ka karon. Odre, sulod. Tayo siya, kay murgo ko sa Alex mo kuan, naong buhanga ka. Ang gatsupon man ka. Kani ko ani bili na to ni. Kana bili na kani. Kana bili na. Kana. Oh, bili na ko na ha. Kani kay basig kun say sulod ana, bili na. Kani imong clothes kwaon. Ay, suko ka? Di ka na ko approve. Oh, di ba? Nindot kita na no, may gani. Ato na, na. Dahil isa ka sapatos lang. Di ba? Be, tanaw sa tika. Oh, okay na kayo. Aprobahan ta ka basta di lang kang palag. Oh, di ba? Ikaw, hawa. Oh, di ba? Kaya isa man eh. Oh, namas Bruce Lee na gini oh. You half of who I am. You'd be begging me to come inside. Not stolen. Diya? Gato kang makalusot ka, ambi na, kurinti-kurinti. Taking my stuff without asking, genius move. Mapalo ta ka karon. Ay pagkuan di, paghilom lang kay di ka na. Better appreciate that, idiot. Don't call me idiot. You call me idiot one more. This is That- outrageous. I'm reporting this to management. Shut up. You see that? Oh, I'm grabbing the What do you need that for? di ba? Pagulat ka. Kuan sa tikag sanina. You're a little too handsy for my taste, idiot. Ayo pagbuot. Ambi na man ti para. Yeah, sure. Help yourself, dummy. Kanay ambi na. Next time, get permission before stripping me down. Wala dummy. na next time kay di na ti ka pasudlon sunod. Buhanga ka kay glagot ko nimo. Isa ka tiil ra gyud. Isa ka tinilas Hey, ra. I don't recall asking for a wardrobe change, genius. Tanan na, pwede na kasulod na ka. Ha? Took you long enough to notice that, genius. Dahil sa ilang way. Finally, you got something right for once. Oh, get out! Ang lambot sa niman. Ay, naku, nandun po si Apple D up. For a great night. Could you let me in? No. Kay mga kuan mo, mga class. You better get out. I get it. You have your reasons. No hard feelings. Yeah, get out. Hapit na kong oras. Piskot na I've na po. been waiting patiently and hope you'll consider giving me that green stamp. Murag dili ka na kung mapasulod, goy. Kay murag daot kag utok, goy, be. I'm Oh? happy to share. It's all yours. All yours. Sana imong pangdala, goy. Ambi na, goy. Hubuan ta katanan, goy. Here you go. I hope it helps you. Gusto ka mosulod? Hubuan sa tikatanan, goy. Pasudlon din ti ka. Oh, be. Feel free. It's not a big deal. Yeah. Kay gusto mo ka mosulod, It's a bit unexpected, but I'll roll with it. hubuan ta ka, goy. Guess I was overdressed. Thanks for helping me cool off. Yo. It's a bit unexpected, but I'll roll. Wait. Isa ka sapatos, ay yapon. Kuha na ito na yung sapatos. I'm fine with it if it helps you out somehow. Basta dili reklamador, malipay ko. Pero reklamador gani, Nice. di ba? Ikaw ganahan ko nimo kay kuano, dali sim baba kay wa kay tingtingog. This is fantastic news. I'm so ready to have fun. Kawawa na. Ikaw, tara na. The crowd here looks so cheerful. Uy, I'd murag love to si- join in on the fun. Murag sindikato yung ka ba? Dalam ka garmas. No problem. I wasn't using it anyway. I wasn't use it anyway. Bina, kay di man gina nimo magamit. Anything for you? I'm glad I could Di ko assist. kagatilaw red doors dito tanduay buhanga ka. Sana. No worries. I didn't really need that right now. Oh, tanan. Ayaw pagkuan kay okay Guess I mahimo. was overdressed. Thanks for helping me cool off. Kubuan ta kag yun. Sapatos sa kabok. A bold move. Mo na I won't dress, complain. mo ni It's dress purpose. paminaw sa mo ni dress ko dito karon ha. Mo ni dress ko dito. Oh, approve ta ka kay
Wa mo kayo Am I getting in? Okay. Ato debut ako para sumpay sa imong green nga mga buhok. Wonderful. I can't wait to see what's inside. Na dito, na dinosaur dito og kuan. Zebra. Last. Wala na. I didn't VIP. dress up to debate with a door guard. Just open the damn line. You cannot get out, miss. No head, no hair. I can't believe they let amateurs like you make decisions. Shut up. Hawa. Ikaw may Vin Diesel nga babae, bugo ka. Kanilas na ni. Unsa ka? Unsa man? Tingog. Sumbagon doon ako na imong mata. Agoy na, nagit akong kontra, oh. Sumbagan gini na ko. Be, tanaw na natin ka, be. Excellent natin ka, be. Actually, sige, wala. Kaya nas Vin Diesel ka ni. O, kanyo? Kanimbuang mo. Ako anong kontra. Apong tika diretso. Ikaw may pinakaswerte. Wait, wait. Dili. Ang dress code na to. Nakalimot ko. Dress code. Ay, nag-react. Kaya na-dress code. Ay, great. Kaya na-dress code. Sige, okay na. Di naman ka matangtang. Wala na. Kanyo. Sumbagay ko aning bago na. Dede, kigilangaw ka. That green stamp is what I need to make this evening perfect. Murag dili nimo ni makuha goy. Murag ako ng A bold move, but I won't complain if it's for a purpose. buutan abi ko kuan ka salbais buutan day ka day. No Be. problem, I wasn't using it anyway. Makasulod na ka. Kay buutan ka. You must have a good reason for this, I trust you. Okay. Be short. Kuan na is ka chanela mo. A bold move, but I won't complain if it's for a purpose. Mo very good ka. Nice. Ay taysa. Dadakpan na nako. Kanay mong B. Di na pwede dito. Kani. Labay na. Dali na, karabi. Pwede na. Probahan na ta ka. Oh yeah, I guess I am getting in. Okay, you can get in. Great call. I'm going to make the most of this. Okay. Mara to guys. Magparelibo sa ko kay nabot na ko relibo. Sunod, magkuha na po tao niya. Sunod. Wala na, sirado na mi. VIP masag ka. Wala na, sirado na mi. Close na, close. Ako na. Wala na, sirado na. Sorry. Ikaw, bahala na ka. Di nakakasulod. Next time na ka. Goodbye. I can already feel the good energy from here. Dili na ko magpasulod. I-decline ta ka. Decline ta ka, be. Great choice. I'm sure it'll help someone. Decline ta ka, kay sirado na ko, gikapoy na ko. No hard feelings. Suko. Wala tayo, sakto na. Why not? Salamat ha. Wait, let's get Bye. inside for a bit. Subscribe, ay kalimot.